Good morning, madzikubanji konse kumene inuyo muli. Basi talawirira ndithu ndi mabomba. Pu. Anyway, tinagona nawo kumabeta wa tamene tadzuka nawo. So, chimene chinachitika nchonena kuti dzulo I think ambiri mnamo tagona pamene nkhondo imayamba. So, update tinapereka koma ambiri I bet kuti ambiri simunaonere yayi. So okay, nditi ngoyambira pamambiriro kuti makamaka nkhani tipange titolere yonse mmene ilili sikuti zitenga nthawi yayitali yayi. So choyambirira Iran dzulo inaphulitsa ku dziko la Israel kumpoto kwa Israeli. Chifukwa chimene anaphulitsira kumpoto kwa Israeli ndi chifukwa chonena kuti Israeli inaphulitsa ku dziko la Lebanon, especially ku capital city ku Beirut pamene kunali ngati ku challenge komanso kudumpha malire, right? So Iran inanena ndithu mobwereza kuti guys, Israel mukapitiriza zimene mukupangazi ndekuti ifeyo mukhala ngati mwati sisi zimene tikupanga zokambira ndi America kenako ndi kuyamba tsopano kutetezana Lebanon. So pa nkhani ngati imeneyoyo pamene Israel imati timafuna pamene chifukwa ife sitifuna nkhondo itheyayi, tifuna tizipitirizabe ndi ifeyo tipanga zoti inuyo tisokoneze zimene inuyo mukupanga. So Israel inapitiriza kupita ku Beirut kumene kuli capital city ya Lebanon ndi kuphulitsa pamene kuchako pamene Iran imati akuluakulu apanso pano anthu inuyo mwajaira ndi inaponya mabomba kumene kuchako ku northern Israel kumpoto. So zitatero panapeza kuona kuti timafuna timadiya ma reactions kuti sopano anthu nkhani ayilandira bwanji. Anyway, choyambirira tipitani kwa Israel inu wakeyo. Israel inanena kuti iyoyo ndithu ibwezera pa zimene Iran yachita. So Iran inanena kuti no, actually simungabwezere chifukwa kuti ife ndamene tikubwezera. Tinakuwuzani chifukwa ife ndi Lebanon chimodzimodzi. Tinakuwuzani siyani nkhondo inu simukusiya. So iyi timafuna tikuwuzeni zoti iyi ife sitinathe tidakalipo, siyani nkhondo basi. Ife zimene tapangira zilizo zimenezozo. Ndezi napeza kuona kuti Israel inanena kuti ife tibwezerabe pa zimene mwatipanga apazi. Chabwino. Sinokhulupirira kuti I don't know kuti panali casualties kapena kuti zonongeka, I don't know fa maripoti sanabwere. Chabwino, tibwerereni kwa Haddad amene amamenya kuposa aliyense, a Trump. Amene wawa ndithu anati chani makamaka. Iwowa choyambirira anayankhula mawu kuti chabwino chimene ngayilangiza Iran yaponya mabomba ake zatha. Okay? Bwelani pa tebulo tikakambirane pa negotiations, tikapitiriza kukambirana kwathu kwa nuclear za ceasefire athu tsopano. And zikhala bwanji kuti I just got off the phone with President Trump, who is following the developing situation across the region. He told me what I would suggest to Iran: you've shot your missiles, that's enough. Get back to the table and make a deal. The president once again calling for a negotiated settlement. He also spoke about the ongoing negotiations with Iran, saying we are very close. I would say an agreement would be signed on Monday, Tuesday, or Wednesday of this coming week. And now this takes place. And so the president will get briefed on what is happening right now, this ongoing Iranian ballistic missile attack against Israel. Trump akupempha deal. Yeah. So Trump ukuyempha kwanu kumeneko. Chabwino. Afterwards, tamva zoti Trump ali pa call ndi Netanyahu. Ndani ayankhulana call ija. After call ayankhulana, Trump anauza ma reporters, right? Atulankhani kuti ndamuuza Netanyahu kuti asabwezere chifukwa akabwezera asokoneza zinthu. Okay? Ndi Netanyahuyo wavomera kuti Sarani sabwezera chifukwa ine ndofuna zoti madilu pakati pa ife ndi ine ndi Iran timvane zithe zizizi. Not to retaliate against Iran.
Let's bring in Al Jazeera's Mike Hanna, who's in Washington, D.C. Mike, this is being cited in Axios. What can you tell us? Yes, well, Axios is also reporting that President Trump has said that Iranian strikes didn't hurt anybody. Hopefully, Israel is not going to retaliate. He continued, it is reported, that if Netanyahu strikes them back, it's just going to keep going like the last 47 years or the last 3,000 years, he's quoted as saying. He then concluded his comments by saying that we are very close to a final deal with Iran. I don't want it to blow up because of what is happening now. Now, let's just backtrack slightly and remember that last week, President Trump did make a phone call to Prime Minister Netanyahu, a very irate phone call, according to several observers. President Trump himself confirmed that he was frustrated, as he put it, by Prime Minister Netanyahu's actions in Lebanon. So afterwards, anthu okita bwino abasa sabwezera Israel inaonanga kuti ababa tichipa kwambiri, tichipa. Ife sitingamvere America, ife ndi amene timalamulira America, asati America kuti lamulira ife AI. Ndiye baba sizingatheke zimene zizo. Minister wa settlement komanso security ku Israel Ben-Gvir anaza panga post kuti Tehran ikuyenera kupsa lero. Tehran ikuyenera kupsa lero. Osamvera aliyense abezimene akuwuzana. Chabe. Afterwards, tapeza kuona kuti after 2 hours, after aliyesa hawo kucha bwino basa asabwezera foto ya Trump wana kuti yasarani asabwezera. Tanzotitu pupu. Tehran, Tabriz, Isfahan, masita okwana 3. Ndobo zitu kupolisa. Kuti kuduzukhala banje. So ngandi kuti Iran ibwezeraso. It depends. Makamaka zitengera. Kona kuti Israel yapolisa motani. Ngati yapanga damage zinthu zina zakeso. Komanso kuphaso ma civilians. Komanso mwinaso kupanga assassinate anthu amene yapangira mocho kupha anthu kupanga kupha mwina akuluakulu aja. Ngati apanga zimene zonso ndiye kuti definitely Iran singasiye choncho kumano ipangaso ma strike so inaso. Koma ngati apanga like Congo panga basi zingoneka zoti abwezera definitely sometimes iso Iran so imathaka kungopanga so choncho. Basi zingoneka zoti abwezera basi. Koma amene Israel simakonda panga zimene. Israel ikafuna kupanga ndoti imafuna kuchita zinthu zoti zina zakeso. Cholinga yona kuti ziwawe kwambiri. Aphe mtima. Kenako nkhondo zipitirira. Similar incidents. Zinthu ngati zizi zinachitika kosombuyo. Pamene a Trump anafika pona kuti kuyuza Israel kuti ase nkhondo imani kaye pa ceasefire musapangaso nkhondo. Israel ndikupitirizabe. Mpaka Trump anafika potukwana. Okay. Kuti sakudziwa Israel sikudziwa zimene ikupanga. Okay? Komanso I'm not happy. Sindikusanga ndi Israel. Okay? Yeah. Zimene Trump nditu anayankhula. I mean, why akupitirizabe ndawo zoti asiye zimene zichazo. They don't know what the they're doing. Do you understand that? Israel, as soon as we made the deal, they came out and they dropped a load of bombs, the likes of which I've never seen before. The biggest load that we've seen. I'm not happy with Israel. You know, when I say, okay, now you have 12 hours, you don't go out in the first hour and just drop everything you have on them. So I'm not happy with them. I'm not happy with Iran either. But I'm really unhappy if Israel's going out this morning because the one rocket that didn't land, that was shot, perhaps by mistake, that didn't land. I'm not happy about that. You know what? We basically have two countries that have been fighting so long and so hard that they don't know what the they're doing. Do you understand that? So sikuti ninkhani kuti achilendo yake koma ninkhani zoti zimachitika. So pakati pano sitinamve ma casualties kabati zinthu zonongeka omwalira chane. Pano pakati pano sitinamve. Komano zikabwera ndithu tilongosolana kuti akuluakulu pali zakuti pali ABCD pali chakasakati.
koma pakadali pano chimene tingadziwe ma zinthu zikuluzikulu mitu ikuluikulu ndiona kuti Israeli inadumpha malire amene Iran inayika kukaphulitsa ku Beirut, capital city ya Lebanon. Kenako Iran inakabwezera. After kubwezera, Trump anauza Israeli kuti musabwezere zisiyeni chifukwa ife mutisokonezera diru meti kupanga. Komano Aisraeli apitirizabe kuphulitsa kubwezera ku Iran. Pamene popo sitikudziwa kuti what's next. Komanso chinanso ndichi Aisraeli mtolankhani anafunsa a Trump dzulo lomwelo pa nthawi imene Iran inapanga attack kuti nkhani ya kuzana ndi ku Lebanon, Israeli inaphulitsa ku Lebanon, nkhani imene mukuiona bwanji. Trump anayankha mwachimvemvemve kuti ineyo Israeli inaphulitsa ku Beirut kucha malire inadumpha yokha ife Americans ife kunalibeko sanatiuze china chiyonse apanga mwawo khanzi zimene zija. Komanso Trump sanasangale nazo zoti Israeli yaphulitsa ku Lebanon, zimene zinapangisa kuti Iran iphulitse ku Israel. But I asked him about those initial IDF strikes that took place earlier today. He told me they were not coordinated with the United States, and I asked him for reaction to the Israeli strikes against Hezbollah in Beirut, and President Trump said, "I'm not happy about it." Now, more broadly, he said that the ongoing Iranian missile fire toward Israel at this moment certainly is not going to help the negotiations. But again, he is calling on the Iranians to stop firing these missiles and get back to the negotiating table to ultimately reach a settlement. The president talked. So, ndizimene zozo basi ndikuti tuiona kuti afterwards mbezotsatira zake zikhale zorani. Mukhale pomwepo ife ndituma update chilichonse chimene chingachitike ndithu tizikufotokozerani. Guys, thank you so much. Malawian cameras, don't forget to like, subscribe, guys. Don't forget to subscribe.